Амма улууһугар Кыайыы 70 сылыгар аналлаах тэрээһиннэр салҕаналлар. Ол курдук бу күннэргэ Бүлүүтээҕи Петр Староватов аатынан кыраайы үөрэтэр музейын үлэһиттэрэ Амма сиригэр-уотугар ыалдьыттаан бардылар. Сиһилии кэлэр сюжекка. Күн бастакы аҥарыгар ыалдьыттар улуус историческай музейдарыгар сырыттылар. Гражданскай сэрии историятын музейыгар сылдьан, Бүлүүттэн төрүттээх биир дойдулаахтарын туһунан материаллар баалларын көрөн үөрдүлэр, музей экспоната элбэҕин сөхтүлэр. Общее дело диэн ааттаах проектаахпыт. Бу проектарынан Саха сирин араас улуустарын музейдарын һыл һылга биирдэ бараммыт көрөбүт, билсэбит уонна опыт атастаһабыт. Музейы көрөн баран объектара элбэх эбит. Ити олох былыргы дьиэҕэ турар эбит. Бүлүүттэн бу Амма оборонатыгар кыттыбыт Степан Максимович Аржаков диэн киһилээхпит. Кини бу ааспыт сылга төрөөбүтэ 115 сааһын туолбута. Онон ити дьиэҕэ сылдьыбыта буолуо диэммит ордук ити сэҥээрэн көрдүбүт. Онтон күн иккис аҥарыгар Бүлүүттэн төрүттээх сэрии дьоруойа снайпер Алексей Миронов сиэнин Прасковья Санникованы кытта көрсүстүлэр. Бу көрсүһүү Бүлүү музейын үлэһиттэригэр күүтүүлээх түгэнинэн буолла. Дьоруой аатын үйэтитии Бүлүү улууһугар күүскэ ыытыллар буолан, кини сиэнин ахтыыта, өйдөбүнньүк бэлэҕин музейга бэлэхтээһинэ сүдү кылаат кэриэтэ буолла. Төдемес сыллаахха баран сэрии хонуутур охтубута. Онно буола кэнники ити тоҕон сыллаахха герой оҥорбуттарын киэн туттар буоллахпыт дии биллэн турар. Кининэн эһэбитинэн ону кинигэтэ иэнэ бу кини туһунан таһаарбыт кинигэтэ барыта биһиэхэ баар. Хаһыаттарын туохтара эмиэ полосалары таһаарбыт туохтара эмиэ хайыһатыбыт бэйэ уураһатыбыт оҕолорбут оттон билэллэр эһээлэрин туһунан аны сиэттэрбит билиэхтэрэ турдаачы. Ыалдьыттар күннэрин эҕэрдэ кэнсиэринэн түмүктээтилэр. Манна үгүс уоттаах сэрии туһунан ырыа ылланна, санаа этилиннэ. Бу курдук Амма да, Бүлүү да музейын үлэһиттэрэ маннык көрсүһүүлэр олус туһалаахтарын бэлиэтээтилэр. Инникитин да сибээһэ быспакка үлэлэһэ туруохпут диэн баҕа санааларын эттилэр. Тамара Бочугурова, Рустам Пудов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.